A veces te preguntas qué es eso que hace que una persona se enamore de ti. ¿Qué es eso que no entiendes pero que hace que alguien te mire de una forma diferente? No lo dices, pero lo piensas. Y lo sientes. Porque en el fondo, una parte de ti quiere ser vista. No solo por tus logros. No solo por tu físico. Sino vista de verdad. Que alguien mire dentro de ti y decida quedarse. Y muchas veces te has preguntado si tienes eso que hace falta para que alguien se quede. Si hay algo en ti que realmente marque la diferencia. Si hay algo que enamore más allá de lo que muestras. Porque lo cierto es que no siempre lo has sentido así. No siempre te has sentido suficiente. A veces, incluso cuando das lo mejor de ti, las personas se van. Y eso duele. Porque parece que no importa cuánto amor entregues, siempre hay algo que falta. Siempre hay alguien que no lo valora. Siempre hay alguien que no lo ve. Y entonces empieza el silencio. Ese que se siente después de haber dado demasiado. Después de haberte mostrado vulnerable. Después de haber creído que esta vez sí iba a ser diferente. ¿Te ha pasado? Que alguien parecía estar muy cerca, pero un día se alejó sin explicación. Que te hicieron sentir especial, solo para después tratarte como si fueras cualquiera. Que te entregaste y te quedaste esperando un eco que nunca volvió. Y empiezas a pensar que el problema eres tú. Que quizá no tienes lo que se necesita para que alguien se quede contigo por amor, sin condiciones, sin juegos, sin máscaras. Te cuestionas. Te comparas. Te desgastas tratando de entender por qué no funcionó. ¿Por qué no te eligieron? ¿Por qué no bastó? Y duele. Duele en silencio. Duele en los lugares donde nadie te ve. Duele cuando finges estar bien, pero por dentro te estás desmoronando. Y lo peor es que te acostumbras. Te acostumbras a pensar que tienes que esforzarte mucho para ser querido. Que el amor siempre duele. Que enamorar a alguien es cuestión de suerte o de ser alguien distinto. Pero, ¿y si te dijera que todo eso no es verdad? ¿Y si te dijera que hay razones muy reales, muy profundas, por las que la gente se ha enamorado de ti, aunque tú no lo supieras? ¿Y si te dijera que muchas veces enamoras sin darte cuenta, justo en esos momentos en que más eres tú mismo? Quédate conmigo. Porque esto que estás sintiendo tiene sentido, pero también tiene salida. Y quiero ayudarte a verla desde otro lugar. Desde un lugar más honesto, más amoroso contigo mismo. Porque quizá no necesitas cambiarte para que te amen. Quizá solo necesitas recordar quién eres. Porque la gente no se enamora de ti por lo que finges ser. La gente se enamora cuando te permites ser real. Cuando no tienes miedo de mostrar tu risa extraña, tu torpeza al hablar, tus gestos raros, tu forma única de ver el mundo. La gente se enamora cuando te brillan los ojos hablando de lo que amas. Cuando ayudas sin esperar nada. Cuando te quedas cuando nadie más lo haría. Enamoras cuando te preocupas de verdad. Cuando haces esa llamada que nadie hace. Cuando preguntas cómo está alguien, y lo haces de forma tan sincera que la otra persona no sabe cómo agradecerlo. Enamoras cuando compartes sin filtros. Cuando hablas de lo que sientes aunque tiembles. Cuando admites tus miedos. Cuando lloras. Cuando te emocionas. Cuando eres humano. Enamoras cuando te ríes con el alma. Cuando abrazas con fuerza. Cuando escuchas con paciencia. Cuando te duele lo que le duele al otro. Cuando defiendes lo que amas. Cuando dices la verdad incluso cuando duele. Enamoras cuando no tienes miedo de ser tú. Y quizá no lo ves, porque a veces la mirada del otro no es suficiente para sanar nuestras propias heridas. Pero eso no quiere decir que no haya alguien que haya sentido algo profundo por ti. Que no haya alguien que te recuerde sin saber por qué. Que no haya alguien que, al verte, sintió algo que no podía explicar. Porque sí, muchas veces tú eres el recuerdo bonito de alguien. El suspiro que se les escapa.
La pregunta sin respuesta. ¿El qué habrá sido de él, de ella? Y no lo sabes, porque a veces creemos que para dejar huella tenemos que hacer algo extraordinario, algo fuera de este mundo. Pero no, a veces lo que enamora es lo simple, lo cotidiano. Tu forma de mirar cuando alguien te cuenta algo importante. La calma que transmites en medio del caos. Tu voz diciendo todo va a estar bien cuando alguien siente que el mundo se derrumba. La gente se enamora de ti cuando eres refugio. Y a veces no necesitas decir mucho para hacerlo. Basta con estar. Con no irte cuando todo se pone difícil. Con sostener una mirada. Con no soltar la mano de alguien que está cayendo. Eso enamora. Y muchas veces no te das cuenta, porque estás demasiado ocupado cuestionándote. Porque te has creído que amar es una lucha constante por demostrar que vales algo. Pero no es así. La gente se enamora cuando te ves ser coherente. Cuando no dices una cosa y haces otra. Cuando te equivocas, pero lo reconoces. Cuando no necesitas ganar siempre, porque sabes que amar no es competir, es acompañar. La gente se enamora cuando no intentas impresionar, sino cuando simplemente eres tú. Sin adornos. Sin filtros. Sin máscaras. Y enamoras cuando dejas espacio para que el otro también sea. Cuando no impones. Cuando no controlas. Cuando no mendigas amor. Cuando respetas tu propio valor y también el del otro. Enamoras cuando no necesitas brillar más que nadie, porque entiendes que todos tenemos nuestra propia luz. ¿Sabes cuándo más enamoras? Cuando has tocado fondo y te has levantado. Cuando alguien te ve después de una pérdida, después de una decepción, después de un abandono, y aún así sigues caminando. Aún así sonríes. Aún así crees en el amor. Enamoras cuando tu corazón no se ha vuelto de piedra, aunque haya sido herido 1000 veces. Porque hay algo profundamente humano en ver a alguien que no ha perdido la fe. Alguien que sigue apostando por la ternura. Por la verdad. Por la conexión. Eso enamora más que cualquier físico perfecto. Más que cualquier conversación brillante. Porque es real. Porque es honesto. Porque toca. Y quizá nunca nadie te lo dijo así, pero tú tienes eso. Tú tienes esa capacidad de tocar el alma de alguien. Porque hay momentos tuyos que viven en la memoria de los demás sin que tú lo sepas. Un gesto tuyo. Una frase. Una tarde. Un abrazo. Una risa compartida. Un silencio cómodo. Esas cosas no se olvidan. A veces crees que tienes que ser perfecto para que alguien te ame. Pero la verdad es que la gente se enamora justo cuando dejas de fingir perfección. Cuando se nota que estás roto en partes, pero aún así eliges amar. Acompañar. Escuchar. Sanar. Y enamoras, incluso cuando crees que nadie está mirando. Cuando haces lo correcto, aunque nadie lo vea. Cuando ayudas a alguien que no puede devolverte nada. Cuando lloras solo porque sientes mucho. Cuando te detienes a contemplar un atardecer. Cuando agradeces lo pequeño. Cuando te emocionas con una canción. Todo eso eres tú. Y quizá te ha tocado recibir menos amor del que diste. Quizá te han hecho sentir que no vales. Que no mereces. Que no tienes lo necesario para que alguien se quede. Pero no confundas eso con tu valor. No confundas el desamor de alguien más con tu falta de mérito. No confundas su ceguera con tu invisibilidad. Porque tú estás hecho de cosas que enamoran. De cicatrices que hablan. De miradas que entienden. De silencios que abrazan. De ternura sin condiciones. Y aunque aún no lo veas con claridad, hay quienes se han enamorado de ti por eso. Y es curioso, porque muchas veces pensamos que lo que enamora es lo que mostramos hacia afuera. Creemos que necesitamos tener más, ser más, parecer más. Pero la verdad es que lo que más enamora es lo que solo se nota cuando alguien se queda.
Cuando alguien se toma el tiempo de conocerte sin prisa, sin juicio, sin expectativa. Enamoras cuando compartes tu historia. No la versión perfecta que publicas, sino la real. Esa donde te caíste, donde perdiste, donde dudaste de ti. Esa parte que aún duele, pero que estás aprendiendo a abrazar. Porque cuando alguien te escucha con el corazón, sin tratar de corregirte, sin tratar de salvarte, solo escuchándote de verdad, se crea un puente invisible. Un espacio donde lo auténtico se vuelve irresistible. Y enamoras cuando haces ese espacio por otros también. Cuando no interrumps. Cuando no das consejos que nadie pidió. Cuando simplemente estás ahí y la otra persona se siente libre. Libre de ser. Libre de llorar. De equivocarse. De no tener todas las respuestas. Y sin embargo, tú te quedas. Y ahí ocurre algo profundo. Ahí nace un tipo de amor que no se olvida. Enamoras cuando no tienes miedo de sentir. Aunque el mundo diga que sentir es debilidad. Aunque a veces no sepas cómo ponerle palabras a lo que te atraviesa. Pero lo sientes. Y lo dejas estar. Y eso se nota. Porque hay algo profundamente valiente en no huir de tus emociones. En permitirte llorar. En hablar de lo que duele. En ser humano, sin armaduras. Y enamoras cuando sabes reír también. Cuando te ríes como si nadie mirara. Como si el mundo por un instante dejara de pesar. Esa risa que contagia. Que libera. Que acaricia. Porque hay personas que no se enamoran de tu historia, ni de tus méritos, ni de tus éxitos. Se enamoran de cómo se sienten a tu lado. De la ligereza. De la seguridad. De la calidez. Y tú das eso. Lo has dado muchas veces. Lo sigues dando aunque no lo notes. En esos mensajes que envías cuando intuyes que alguien no está bien. En esas palabras que pronuncias justo cuando alguien más las necesita. En esos detalles que parecen mínimos, pero que marcan la diferencia en el corazón de otro. No todos te lo dicen. No todos lo expresan. Algunos solo te extrañan en silencio. Otros se alejan sin entender por qué sienten que perdieron algo importante. Pero tú lo diste. Tú estuviste. Tú fuiste amor. Y puede que te canses. Que a veces quieras cerrar tu corazón. Que digas ya no más. Que sientas que das más de lo que recibes. Y es válido. Es humano cansarse. Pero no permitas que eso te haga dudar de lo que eres. De lo que vales. De lo que provocas. Porque cada vez que fuiste sincero, cada vez que fuiste leal, cada vez que fuiste tú, sembraste algo. Quizá en alguien que hoy no está. Quizá en alguien que aún no llega. Pero sembraste. Y eso no se pierde. Eso se queda. A veces en forma de recuerdo. A veces en forma de una semilla que algún día florecerá. La gente se enamora de ti cuando vives desde el corazón. Cuando no haces las cosas por obligación, sino por convicción. Cuando tu palabra vale. Cuando cumples lo que prometes. Cuando sabes pedir perdón. Cuando miras a los ojos. Cuando no usas el amor como moneda de cambio, sino como puente. Y eso es raro hoy en día. Por eso enamora tanto. Porque hay muchas personas que dicen amar, pero pocas que lo viven. Pocas que se arriesgan. Pocas que se muestran sin filtros. Y tú, aún con miedo, lo haces. Aún con cicatrices, sigues eligiendo creer. Y eso te hace inolvidable. Y sé que a veces no lo ves, porque no siempre hay alguien que te lo diga. Porque no todos tienen el valor de expresar lo que sienten. Porque a veces tú mismo has aprendido a callar lo que duele, a no esperar nada, a seguir como si nada pasara. Pero no porque no te lo digan significa que no lo sienten. Hay personas que han pensado en ti muchas más veces de las que imaginas. Que han querido escribirte y no se atrevieron.
que han sentido un vacío cuando te fuiste, que te guardan en un lugar especial de su memoria, aunque nunca lo confiesen. Porque enamoras cuando eres ese lugar seguro al que alguien siente que puede volver sin ser juzgado. Enamoras cuando escuchas sin interrumpir, cuando entiendes sin necesidad de muchas explicaciones. Cuando no intentas cambiar a nadie, pero inspiras a los demás a ser mejores solo con tu forma de vivir. Eso no es común. Y tú lo haces. Lo has hecho más veces de las que recuerdas. Enamoras cuando eres coherente. Cuando lo que piensas, lo que sientes y lo que haces caminan de la mano. Aunque eso te cueste. Aunque te deje solo a veces. Aunque te haga perder oportunidades fáciles. Porque tú no sabes traicionarte. Y eso se nota. Eso se siente. Y eso se admira. Hay personas que se han enamorado de ti por tu fuerza. No la fuerza de gritar más alto o de imponerte, sino la fuerza que tienes para mantenerte de pie cuando todo tiembla. La fuerza que usas para no rendirte aunque estés roto por dentro. La fuerza con la que sigues amando aunque te hayan fallado. La fuerza con la que eliges el bien, incluso cuando el mal parece más fácil. Esa fuerza silenciosa enamora profundamente. También se han enamorado de tu ternura, de tu manera de preocuparte por los demás, de cómo recuerdas detalles que para otros pasan desapercibidos, de cómo preguntas si alguien comió, si descansó, si llegó bien, de cómo envías un mensaje solo para decir aquí estoy. Esa ternura que das no es debilidad, es belleza, es amor en estado puro. Es lo que tantas almas heridas necesitan y no saben cómo pedir. Y tú lo das. Y a veces te agotas, lo sé. Pero aún así, lo das. Enamoras cuando te apasionas. Cuando hablas de lo que te mueve. Cuando se te iluminan los ojos y todo tu cuerpo acompaña tus palabras. Cuando contagias esperanza, entusiasmo, amor por la vida. Porque en un mundo donde tanto parece apagado, tú enciendes algo. Y eso no se olvida. Y hay otro detalle más, uno que pocas personas valoran pero que enamora profundamente, tu forma de quedarte. Tu lealtad. Tu constancia. Porque tú no desapareces en los momentos incómodos. No abandonas cuando alguien está roto. No te vas cuando el amor duele. Tú sabes quedarte. Y eso, en esta época, es un acto revolucionario. Esa capacidad de decir no sé cómo ayudarte, pero no me voy a ir, eso enamora. Porque lo que más duele a veces no es lo que vivimos, sino vivirlo solos. Y tú, has sabido acompañar a otros. Has sabido ser abrigo. Ser calma. Ser hogar. Y aunque a veces no te lo digan, aunque no haya flores ni cartas ni canciones, hay personas que se han enamorado de ti por eso. Por cómo apareces sin que te llamen. Por cómo sostienes sin preguntar. Por cómo ves lo que nadie más ve. Y es que el amor verdadero no siempre se grita. A veces se susurra. A veces se guarda en una mirada. A veces se siente con una presencia. Y tú, has sido amor sin decirlo. Has amado con hechos. Con silencios. Con presencia. Y eso enamora más que 1000 promesas vacías. Y sí, también enamoras cuando te permites ser frágil. Cuando no ocultas tus caídas. Cuando hablas de tus miedos. Cuando reconoces que no puedes con todo. Porque eso te hace humano. Cercano. Real. Y en un mundo lleno de apariencias, la autenticidad enamora. Tu autenticidad enamora. Y sé que a veces te sientes invisible. Que das y sientes que nadie lo nota. Que estás ahí para todos, pero cuando tú necesitas a alguien, el silencio es lo único que contesta. Y eso cansa. Cansa el alma. Cansa la esperanza. Cansa la idea de que algún día todo ese amor que entregas te será devuelto. Pero hay algo que necesitas recordar. No todo amor que entregas es correspondido de la forma que esperas,
pero eso no significa que fue en vano. Porque cada gesto tuyo deja huella. Cada palabra tuya siembra algo. Cada abrazo tuyo, aunque breve, se queda flotando en la memoria emocional de alguien. Y lo más hermoso es que enamoras, incluso cuando estás roto. Incluso cuando te sientes vacío. Porque el amor verdadero no nace de la perfección, sino de la honestidad. La gente no se enamora porque lo tengas todo resuelto. Se enamoran porque, aun con tus pedazos sueltos, eliges amar. Enamoras cuando no sabes qué hacer, pero igual estás. Cuando te tiemblan las piernas, pero no huyes. Cuando podrías rendirte, pero eliges quedarte. Enamoras cuando escuchas sin mirar el reloj. Cuando llamas solo para preguntar cómo se siente alguien. Cuando compartes lo poco que tienes, como si fuera todo. Y enamoras también por lo que no haces. No manipulas. No chantajeas. No obligas. No usas el amor como arma. No pretendes. No necesitas hacer ruido para que te noten. No llenas los silencios con promesas vacías. Eres tú. En tu forma más cruda. Más honesta. Más tú. Y eso tiene un poder que no puedes medir. Porque en un mundo lleno de ruido, tu silencio lleno de amor también comunica. Porque en un mundo lleno de máscaras, tu rostro sincero también enamora. Porque en un mundo donde todos corren, tú te detienes a sentir, y eso es extraordinario. Hay quienes se han enamorado de tu forma de mirar. No solo con los ojos, sino con el alma. Esa forma en la que observas a alguien cuando cuenta algo que le importa. Esa mirada que no interrumpe. Que no presiona. Que solo dice, te escucho, estoy aquí, puedes ser tú. Esa mirada ha hecho que muchas personas se sientan vistas por primera vez. Y eso, en este mundo, vale más que 1000 palabras. También se han enamorado de tu silencio. De esos momentos donde no dijiste nada, pero tu presencia lo dijo todo. Donde no llenaste los espacios con frases hechas, pero tu compañía fue medicina. Donde no intentaste arreglar al otro, pero fuiste el primer lugar donde pudo empezar a sanar. Y aunque tú sientas que a veces no haces suficiente, hay quienes piensan en ti como ese alguien que hizo más que suficiente solo con estar. Y sí, tú también enamoras cuando estás en caos. Cuando estás triste. Cuando estás confundido. Porque incluso ahí se nota tu humanidad. Tu luz. Tu ternura. Y eso es lo que muchos no entienden, que no enamora quien tiene todo bajo control, sino quien, aun con miedo, se permite amar. Tú enamoras cuando pides perdón de corazón. Cuando admites que te equivocaste. Cuando bajas la guardia. Cuando te quiebras. Cuando no sabes, pero te quedas. Cuando no tienes todas las respuestas, pero ofreces tu abrazo. Enamoras cuando, en lugar de alejarte del dolor de otro, lo miras a los ojos. Cuando dices no sé qué decirte, pero estoy aquí. Eso hace que alguien te lleve en el alma toda la vida. Y te han llevado. Créeme. Quizá no lo dijeron. Quizá no lo demostraron como esperabas. Pero alguien pensó en ti antes de dormir. Alguien te buscó en su lista de canciones. Alguien recordó tu voz cuando más necesitaba paz. Y no solo se han enamorado de ti por lo que haces por los demás, sino también por lo que eres cuando estás solo. Cuando nadie te está mirando. Porque hay una belleza silenciosa en cómo te hablas a ti mismo en medio del dolor. En cómo te levantas sin hacer escándalo. En cómo te reconstruyes en silencio. En cómo sigues caminando, aunque nadie aplauda. Enamoras cuando eres fiel a ti. Cuando no te vendes por encajar. Cuando no te callas lo que es importante. Cuando defiendes lo que amas, incluso si eso significa quedarte solo. Porque ahí se ve tu corazón. Ahí se nota que lo que tienes dentro vale. Y vale mucho. Enamoras cuando no te disfrazas para ser amado. Cuando no te escondes para ser aceptado. Cuando eliges ser auténtico,
aunque eso te exponga, aunque eso te duela. Porque tú sabes que solo se puede amar lo que se conoce de verdad. Y tú estás dispuesto a mostrarte así, tal cual eres. Sin perfecciones. Sin espectáculo. Solo tú. Y aunque a veces te llenas de dudas, aunque a veces te preguntas si vales, si importas, si alguien va a quedarse, tú sigues eligiendo amar. Tú sigues creyendo. Tú sigues caminando. Y eso enamora más que cualquier apariencia. Enamoras también cuando cuidas. Cuando haces preguntas que pocos hacen. Cuando notas que alguien está callado y preguntas si todo está bien. Cuando recuerdas una fecha importante para alguien. Cuando mandas un mensaje sin motivo, solo porque sentiste que el otro lo necesitaba. Eso enamora. Porque en un mundo donde todos están distraídos, tú estás presente. Porque en un mundo donde todos están apurados, tú te detienes. Porque en un mundo donde todos se protegen, tú te entregas. Y hay algo más. Algo que pocos tienen y que tú das sin darte cuenta: seguridad emocional. No seguridad de dinero, ni de planes, ni de futuro perfecto. Seguridad emocional. Esa que hace que el otro se sienta libre contigo. Que no tenga que cuidarse todo el tiempo. Que pueda equivocarse y saber que no será juzgado. Que pueda mostrarse vulnerable y saber que tú no te alejarás. Que pueda llorar y tú no cambiarás de canal. Eso no se compra. Eso no se finge. Eso no se aprende en un libro. Eso se siente. Y tú lo haces sentir. Por eso la gente se enamora de ti. Porque haces que las personas bajen la guardia. Porque haces que el amor deje de dar miedo. Porque tu presencia calma. Tu mirada contiene. Tus palabras alivian. Y puede que tú no lo veas. Puede que te sientas pequeño. Que te compares. Que pienses que no eres suficiente. Pero hay personas que se han sentido valiosas solo porque tú las miraste como si lo fueran. Hay personas que aprendieron a confiar otra vez porque tú no te fuiste cuando todos los demás lo hicieron. Hay personas que se permitieron soñar otra vez. Porque tú creíste en ellas cuando nadie más lo hacía. Y eso enamora con una profundidad que no se olvida. Y sí, también enamoras cuando te ríes de ti mismo. Cuando haces chistes malos. Cuando bailas sin ritmo. Cuando cantas sin saberte la letra. Cuando haces cosas que no te salen perfectas, pero las haces igual. Porque eso te hace humano. Cercano. Real. Y eso es lo que de verdad enamora. Lo real. La gente se enamora de ti porque contigo no necesitan actuar. No necesitan impresionar. No necesitan demostrar. Pueden ser. Pueden respirar. Pueden bajar la guardia. Y sentirse amados igual. Y tú das eso. Lo diste más veces de las que recuerdas. Lo sigues dando incluso cuando no eres consciente. Porque está en ti. Porque es tu forma de estar en el mundo. Y si alguien alguna vez se alejó, si alguien no lo valoró, si alguien no lo entendió, eso no cambia tu valor. Eso no borra lo que provocaste. Eso no disminuye lo que sembraste. Eso solo habla de la incapacidad del otro para recibir tanto amor. Y hay algo que quizá no te has dicho lo suficiente, que no necesitas ser alguien más para ser amado. No necesitas cambiar tu esencia. No necesitas disfrazarte de nada. Porque tal como eres, ya has tocado corazones. Ya has sido la calma de alguien. El refugio. El abrazo que salvó. La sonrisa que alivió un mal día. Tal como eres, ya has sido luz. Y eso es algo que a veces se nos olvida. Nos enseñan que tenemos que hacer más, que tenemos que tener más, que tenemos que ser más atractivos, más exitosos, más fuertes, más divertidos, más algo. Como si lo que somos nunca fuera suficiente. Pero la verdad es que no enamoras por cumplir con estándares. No enamoras por encajar.
Enamoras cuando eres libre. Cuando no necesitas demostrar nada. Cuando vives en paz contigo mismo. Cuando no haces de tu vida una competencia, sino una experiencia. Cuando no pides permiso para existir. Cuando no te justificas todo el tiempo. Cuando simplemente eres. La gente se enamora de ti cuando te ve caminar con propósito. No necesariamente un propósito grandioso o público. A veces basta con ver que amas lo que haces. Que cuidas tus espacios. Que agradeces lo pequeño. Que sabes estar solo sin temerle al silencio. Eso también enamora. Porque hay algo profundamente atractivo en alguien que está bien consigo mismo. Que no necesita que lo llenen, que no exige que lo rescaten, que no vive buscando validación. Y aunque tú no lo notes, muchas veces has sido esa persona. Has sido quien inspira. Has sido quien calma. Has sido quien da sin condiciones. Y sí, muchas veces lo hiciste con el corazón roto. Con las fuerzas justas. Con las dudas encima. Pero lo hiciste. Y eso te vuelve digno de admiración. Y también de amor. Enamoras cuando no compites. Cuando celebras los logros ajenos. Cuando aplaudes desde el corazón. Cuando no necesitas ser el centro de todo para sentir que vales. Cuando sabes que tu luz no se apaga por iluminar a otros. Esa madurez emocional enamora. Y se nota también en los pequeños gestos. En cómo preparas una taza de café. En cómo acomodas una cobija. En cómo compartes una historia. En cómo das una caricia. En cómo miras a alguien que amas. Porque todo eso habla de ti. Todo eso refleja lo que llevas dentro. Y puede que nadie lo haya puesto en palabras. Puede que no te lo hayan dicho con claridad. Pero alguien, en algún momento, sintió que estaba en casa cuando estaba contigo. Eso no se olvida. Eso no se encuentra fácilmente. Y eso, enamora. También enamoras cuando no impones. Cuando dejas espacio para que el otro decida. Cuando no fuerzas. Cuando no exiges. Cuando invitas, pero no presionas. Cuando confías. Porque ahí hay libertad. Y el amor, cuando se mezcla con libertad, se vuelve profundo. No es dependencia. No es apego. Es amor. Limpio. Claro. Humano. Y tú sabes amar así. Porque lo llevas en la piel. Porque lo aprendiste en el camino. Porque sabes lo que es necesitar amor y no recibirlo. Porque sabes lo que es extrañar a alguien que no regresa. Porque sabes lo que es dar y que no te elijan. Y aún así, eliges seguir dando. Seguir creyendo. Seguir amando. Eso te hace gigante. Eso te hace inolvidable. Eso te hace irresistible. Y a veces enamoras sin siquiera hablar. Enamoras por cómo entras a una habitación, por la energía tranquila que traes, por la forma en que te sientas y pareces estar realmente ahí, presente, sin prisa, sin distracciones. Enamoras cuando alguien te ve reír con sinceridad, cuando alguien nota cómo te brillan los ojos sin que tú te des cuenta, cuando haces algo por los demás aunque no lo vean. Porque la verdad es que no necesitas gritar para tocar a alguien. No necesitas convencer. A veces basta con ser. Basta con respirar profundo y mirar con el corazón. Basta con escuchar con atención y tocar sin miedo. Porque las almas sienten lo que las palabras a veces no logran decir. ¿Y tú? Tú tienes esa capacidad de tocar almas. Has sido el pensamiento bonito de alguien. El recuerdo más suave. La sonrisa que aparece sin avisar. Has sido el alivio de alguien que no sabía cómo expresar su dolor. Has sido esa persona que dejó algo bueno incluso en quien no supo quedarse. Y sé que a veces te duele. Porque tú también quieres ser elegido. También quieres que alguien te mire con los mismos ojos con los que tú miras. Que alguien se quede sin dudar.
Que alguien apueste por ti sin condiciones. Que alguien diga aquí estoy y lo diga en serio. Y puede que aún no haya llegado. O puede que sí, pero no como lo imaginabas. Pero eso no borra lo que eres. No borra todo lo que has sido. No borra que ya has enamorado. Que ya has transformado corazones. Que ya has dejado huella. Porque la gente no siempre sabe poner en palabras lo que siente. Algunos te recordarán sin atreverse a decirlo. Otros sentirán que te perdieron antes de entender cuánto te necesitaban. Algunos fingirán que no les importas porque no saben cómo manejar lo que sienten. Pero tú fuiste verdad. Fuiste amor. Fuiste hogar. Y eso no se borra. También enamoras cuando te contradices. Cuando intentas ser fuerte, pero lloras. Cuando dices que estás bien, pero se nota que no. Cuando haces bromas para esconder un poco el cansancio. Porque en esas grietas, en esas contradicciones, se ve tu alma. Y el alma, cuando se muestra, enamora. Enamoras cuando haces algo bueno y no lo publicas. Cuando ayudas sin buscar aplausos. Cuando abrazas aunque no tengas palabras. Cuando defiendes lo que crees aunque tiemble tu voz. Cuando eliges no herir, incluso cuando podrías. Y enamoras, incluso cuando nadie lo ve. Porque no enamoras por espectáculo. Enamoras por esencia. Y tu esencia es amor. Ya sea en una conversación de madrugada, en una mirada que contiene, en un silencio compartido, en una despedida que dolió, tú has dejado marca. Y aunque tú no lo sientas, alguien piensa en ti con gratitud. Alguien sonríe cuando te recuerda. Alguien se pregunta si estás bien. Alguien quisiera volver el tiempo atrás para decirte, me enamoré de ti, aunque nunca te lo dije. Y si hoy estás cansado, si hoy te preguntas por qué sigues amando así, por qué sigues entregando tanto cuando parece que nadie lo nota, solo quiero que respires. Que cierres los ojos un momento. Que recuerdes que no estás solo. Que no estás loco por sentir como sientes. Que tu forma de amar no está mal. Porque amar de verdad en este mundo que huye, que ignora, que olvida tan rápido, es un acto de valentía. Y tú eres valiente. Porque sigues siendo tú. Porque no has dejado que el dolor te vuelva piedra. Porque aún con todo lo vivido, no te diste por vencido. A veces nos quieren hacer creer que sentir profundamente es una debilidad. Que llorar nos hace menos. Que perdonar es de ingenuos. Que entregarse es peligroso. Pero lo cierto es que esas son las cosas que hacen que alguien se quede. Que alguien se conecte. Que alguien se enamore. Y tú has hecho todo eso. Has llorado y no te avergonzaste. Has perdonado a quien no te lo pidió. Te has entregado por completo, aun cuando había riesgo. Y eso, aunque te haya dolido, también te hizo grande. Porque no todos tienen el coraje de amar así. No todos tienen el corazón que tú tienes. Y cuando te ves al espejo, tal vez solo ves las partes que no te gustan, los errores, las veces que te callaste lo que querías decir, las veces que te quedaste esperando un mensaje que no llegó, las veces que apostaste por alguien que no te eligió. Pero hay algo que no ves, la forma en que diste amor cuando ya no te quedaba nada, la forma en que abrazaste a otros mientras tú necesitabas uno más grande, la forma en que seguiste confiando incluso con el alma en ruinas. Esa parte de ti es la que enamora. Y ojalá lo supieras más seguido. Ojalá lo recordaras en esos días donde sientes que no sirves, que no vales, que estás de más. Porque no estás de más. Estás justo donde alguien te necesita. Aunque aún no lo sepas. Y sí, lo sé. El amor que tú das no siempre regresa en la forma que esperas. A veces te ama gente que no sabe amar. A veces te alejas de quienes más quisieras que se quedaran. A veces te confunden, te lastiman, te ignoran. Y eso duele. Duele como si te arrancaran algo. Pero cada vez que amaste, ganaste. No porque te respondieran igual.
sino porque tú no perdiste tu capacidad de sentir. Porque tú elegiste ser quien eres y no traicionarte. Y eso no lo hace cualquiera. Eso es lo que alguien, un día, sabrá ver con claridad. Porque sí, también enamoras cuando no te das cuenta. Cuando te levantas temprano a seguir luchando por tus sueños. Cuando preparas algo con cariño. Cuando cuidas de ti, aunque nadie te esté mirando. Cuando haces pequeños actos de amor que para ti son normales, pero para alguien más significan todo. Y ese alguien existe. Quizá aún no lo conoces. Quizá ya pasó por tu vida sin darte cuenta. Quizá está más cerca de lo que imaginas. Pero llegará un día en que alguien te vea por completo. Que no solo no tu belleza exterior, tus gestos bonitos, tus ideas brillantes, sino todo lo demás. Tus silencios. Tus contradicciones. Tus heridas. Tus ganas de amar bien. Tus miedos. Tus fallos. Tu historia. Y en lugar de salir corriendo, se quedará. Se quedará no a pesar de eso, sino por eso. Por todo lo que eres. Por todo lo que has sido. Por todo lo que aún no te atreves a mostrar. Y mientras llega ese alguien que te vea por completo, no dejes de ser tú. No dejes de amar como amas. No te vuelvas frío solo porque algunos no supieron valorar tu calor. No te encierres solo porque alguien no quiso quedarse. No apagues tu luz solo porque otros no supieron cómo sostenerla. Porque cada vez que eliges seguir siendo tú, alguien, en algún lugar, respira con más esperanza. No lo sabes, pero tu forma de estar en el mundo cambia cosas. Tal vez no a gran escala. Tal vez no con titulares ni aplausos. Pero cambia corazones. Cambia momentos. Cambia heridas. A veces, con solo una palabra tuya, alguien empieza a sanar. A veces, con solo una sonrisa tuya, alguien vuelve a creer. Y eso no es poca cosa. Eso es amor en acción. Eso es vida tocando vida. Y sí, tú enamoras cuando das sin miedo. Cuando amas sin calcular. Cuando no te proteges con estrategias, sino que simplemente entregas lo que sientes. Cuando no usas máscaras para parecer fuerte. Cuando te muestras como eres, con todo lo que eso implica. Enamoras cuando no corres detrás de nadie, porque sabes lo que vales. Cuando no ruegas por amor, porque entiendes que amar no es rogar. Cuando sabes que quien de verdad te quiera, se quedará sin que tengas que convencerlo. Sin que tengas que ser menos para gustar más. Y tú lo has aprendido a golpes, lo sé. Lo has aprendido a través de las veces que te rompieron. De las veces que te quedaste esperando. De las veces que diste todo, y aún así no fue suficiente para el otro. Pero eso no quiere decir que no sea suficiente. Solo quiere decir que algunos no sabían recibir tanto. Y aún así, tú sigues. Tú sigues siendo generoso. Sigues siendo honesto. Sigues abriendo tu corazón, aunque tiemble. Y esa decisión diaria, enamora. Porque el mundo está lleno de personas que actúan. Que imitan. Que fingen. Pero tú sientes. Tú conectas. Tú transformas. Y lo haces desde el amor, no desde el miedo. Desde la verdad, no desde la necesidad. Desde el alma, no desde la apariencia. Y eso enamora a quien tiene la sensibilidad para verlo. No enamoras a cualquiera. Enamoras a quien está listo. A quien sabe lo que es amar de verdad. A quien ya dejó de buscar adornos y ahora solo quiere presencia. Y tú sabes estar presente. No por estar todo el tiempo, sino por cómo estás. Por cómo tocas con las palabras. Por cómo escuchas con el cuerpo. Por cómo das sin hacer ruido. Y en este mundo donde todos gritan, tú susurras. Y ese susurro, para quien está listo, lo dice todo. Enamoras cuando eres refugio. Cuando eres abrazo. Cuando eres respuesta.
cuando eres compañía, cuando eres pausa en medio del caos. Y tal vez nadie te lo dijo así antes, pero quiero que lo escuches ahora, con todo el peso del alma. Tú eres alguien que se recuerda con amor. Tú eres alguien que, al marcharse, deja silencio. Tú eres alguien que no se reemplaza fácilmente. Y lo más hermoso de todo esto es que tú no haces las cosas para enamorar. No actúas esperando que alguien lo note. No das para recibir. No amas para ser recompensado. Tú lo haces porque así eres. Porque así aprendiste a estar en el mundo. Porque sabes que sentir es una forma de estar vivo, aunque duela. Porque sabes que la ternura no es una debilidad, sino un regalo. Y ese regalo, tú lo das a diario. A veces con palabras. A veces con gestos. A veces con silencio. A veces con tu simple presencia. Y sí, sé que hay días en los que te gustaría que alguien lo diga. Que alguien lo grite. Que alguien lo escriba. Que alguien, por una vez, te haga sentir lo que tú haces sentir a los demás. Porque tú también necesitas cuidado. También necesitas contención. También necesitas que alguien vea todo eso que llevas dentro. Pero mientras llega esa persona, y créeme, llegará, no te abandones. No dejes que la espera se vuelva excusa para endurecerte. No dejes que las heridas te hagan dudar de tu luz. No dejes que el silencio de los demás se convierta en tu forma de hablarte. Porque tú mereces palabras suaves. Mereces miradas profundas. Mereces abrazos donde puedas descansar. Mereces que alguien te vea como tú ves a los demás. Y si no ha pasado aún, no es porque no lo merezcas. Es porque el mundo está lleno de corazones dormidos. De personas que no saben cómo sostener algo tan real. De almas que huyen cuando sienten algo verdadero. Pero eso no es tu culpa. Tu sensibilidad no es un error. Tu forma intensa de vivir no está mal. Tu entrega no es exagerada. Tú no estás roto. Estás vivo. Y amar así, es un privilegio que pocos conocen. Enamoras cuando te sostienes en medio de la tormenta. Cuando eliges la empatía antes que el juicio. Cuando prefieres escuchar antes que tener la razón. Cuando decides confiar una vez más, a pesar de todo. Enamoras cuando dejas que se te note el alma. Cuando no escondes tus ganas de estar. Cuando no le temes a sentir mucho. Cuando no te avergüenzas de querer algo verdadero. Y hay algo que solo ciertas personas entienden, que hay seres como tú que, sin buscarlo, sin planearlo, sin armar estrategias, hacen que la vida de otros tenga más sentido. Porque tú has sido eso. Una pausa en el dolor. Un paréntesis en la tristeza. Una esperanza en medio del vacío. Un nombre que se recuerda con ternura. Y eso es amor. Puede que no lo veas en likes. Puede que no venga en mensajes largos. Puede que nadie lo publique. Pero está ahí. En el corazón de quienes te cruzaron. En la memoria emocional de quien compartió algo contigo. En el suspiro de quien pensó en ti mientras sonaba una canción. En el gesto de alguien que sonrió al recordarte sin saber por qué. Y si has llegado hasta aquí, quiero decirte algo que quizá necesitabas oír desde hace tiempo: no estás solo. No estás loco por sentir tanto. No estás mal por amar como amas. No estás equivocado por querer profundidad en un mundo que se conforma con lo superficial. Tú eres lo que el mundo necesita, aunque el mundo aún no lo sepa. Porque tu amor, tu forma de cuidar, tu manera de estar presente, son medicina. Y esa medicina no siempre se reconoce al instante. A veces toma tiempo. A veces necesita distancia. A veces solo se entiende cuando ya no estás. Pero eso no hace que valga menos. Eso no borra su impacto. Eso no le quita verdad. Tú no eres invisible, aunque a veces te sientas así. Tú no eres olvidable, aunque algunos te hayan dejado. Tú no eres poco, aunque otros no hayan sabido valorarte.
Tú eres una historia viva. Un alma en movimiento. Una luz que sigue brillando incluso cuando las nubes lo impiden ver desde fuera. Y sí, la gente se ha enamorado de ti. De tu risa. De tu presencia. De tu forma de preguntar cómo estás, con los ojos. De tu silencio que escucha. De tu corazón que abraza incluso cuando no hay brazos. De tu manera de mirar la vida. De tu forma de sostenerte cuando nadie más lo haría. Se han enamorado de ti aunque no lo hayan dicho. Se han enamorado de ti aunque hayan tenido miedo. Se han enamorado de ti aunque no se hayan quedado. Y tú, incluso sin darte cuenta, has dejado amor sembrado en los rincones más inesperados. Hay alguien que recuerda cómo lo hiciste reír cuando más lo necesitaba. Hay alguien que aún tiene guardado ese mensaje tuyo que llegó justo a tiempo. Hay alguien que aprendió lo que era el amor verdadero, por cómo lo miraste sin pedir nada a cambio. Hay alguien que está esperando tener el valor de volver a ti. Y mientras todo eso ocurre, tú sigues. Sigues caminando con tu alma desnuda. Sigues apostando por la ternura. Sigues creyendo en las segundas oportunidades. Sigues amando sin saber a quién llegará ese amor. Y ese amor ya está llegando. Porque no hay nada más inevitable que el amor auténtico. Porque las almas que vibran igual, se encuentran. Porque todo lo que das, regresa. Tal vez no en la forma que imaginabas. Tal vez no en el tiempo que esperabas. Pero regresa. Y cuando lo haga, entenderás por qué tuvo que doler antes. ¿Por qué tantas despedidas? ¿Por qué tanto silencio? ¿Por qué tantos casi? Fue porque lo que viene es amor de verdad. Amor sin miedo. Amor que no necesita disfrazarse. Amor que reconoce todo lo que eres y se queda. Y mientras ese amor llega, quiero que lo sepas hoy, ahora, aquí. Mereces paz. Mereces reciprocidad. Mereces a alguien que también se esfuerce por ti. Mereces que te abracen como tú abrazas al mundo. Y si nadie te lo había dicho aún, yo te lo digo. Eres profundamente amado. Por lo que haces. Por lo que das. Pero sobre todo, por lo que eres. Así, tal cual. Y si este mensaje tocó algo en ti, si por un instante sentiste que era para ti, es porque lo era. No estás solo en tu forma de sentir. No estás solo en tu esperanza. No estás solo en tu amor. Gracias por existir así. Gracias por ser tú. Gracias por quedarte, incluso cuando tú también necesitabas que alguien se quedara contigo. Gracias por no dejar de amar. Porque la gente se enamora de ti por estas razones. Y muchas más, que ni siquiera tú conoces.